Masuk aja, Pak. Yuk, masuk aja, Pak. Masuk aja, Pak. Ayo masuk aja, Pak. Gitu. Tahan dulu, tahan. Tahan. Terima kasih, Pak. Halo, Pak. Halo teman-teman semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Dani Septiar Denny di channel YouTube-nya Dani SD. Oke teman-teman semuanya, di siang ini kita mau mengantarkan satu unit ambulans ke Rumah Sakit Al-Ihsan Bandung. Kebetulan saya dibantu sama Tanul, Arul sama Afatih ya. Kebetulan ini unitnya nggak ada sirine sama rotator ya, jadi kita bantu sampai Rumah Sakit Al-Ihsan. Maaf ya kalau dipanteng. Agak dipanteng saya soalnya ini sirinenya, si unitnya nggak ada sirine teman-teman. Ini pasiennya pasien kode merah ya. Aduh. Terima kasih. Masuk aja, Pak. Yuk, masuk aja, Pak. Masuk aja, Pak. Ayo masuk aja, Pak. Gitu. Yuk. Yuk. Ini susahnya teh kalau nggak ada rotator sama sirine ya, teman-teman. Turun, Pak. Turun. Terima kasih, Pak. Tahan dulu, Pak. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Ayo, Mang. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak.
Oke teman-teman, maaf ya, ini saya nggak bisa sambil ngobrol, soalnya apa intinya pasiennya ini kode merah, terus nggak ada rotator sama sirine, strobo pun nggak ada, jadi saya pantang terus sirinenya teman-teman. Jadi nggak bisa ngomong di speaker juga ya, minta izin jalurnya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Pak. Tahan dulu, tahan. Tahan. Terima kasih Pak. Ada si Bang Hendrik juga teman-teman. Terima kasih. Oke teman-teman, alhamdulillah kita udah mau nyampe. Oke. Alhamdulillahirabbil alamin ya. Oke, teman-teman semuanya, alhamdulillahirabbil alamin. Ayo siapa? Langsung ke itu ya. Ya aku eta. Oke teman-teman semuanya, alhamdulillah kita udah nyampe di Rumah Sakit Al Ihsan Bandung. Jadi ini ada Apati di depan. Ada Mang Hendrik, ada Arul. Jadi tadi unitnya memang ada sirine sama strobo ya. Jadi kita bantu panjer sirinenya teman-teman. Jadi saya nggak bisa izin jalur lewat speaker. Oke, mungkin teman-teman semuanya videonya sampai di sini aja. Saya dan Septiar Deni undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Salam kemanusiaan. Jangan lupa subscribe channel Dani SD.